Nou'nn ariv dan topik konversasion e nou'nn aprann ki larouzol inn gagn detekte isi Sesel. Ki sitiasion aktiel, ki bann dernie devlopman larouzol la ki'nn ariv isi Sesel, e zisteman, pou ed nou klarifie tou sa bann kestion la bomatin, nou ena avek nou Dokter Bettina Edmond, ki enn Senior Medical Officer kot Pediatric Ward, e osi nou ena Dokter Josapha Joanneau, ki enn Medical Registrar pou Community Health Centre, ki pou ed nou la bomatin pou kapav elabor enn tigit sa size ki nou pe koz lor la. Si enn size ki pe interes ou la bomatin, telefonn nou lor nimero telefonn 4 28 97 64, e si oule text nou, biensir, fer li lor 2 52 01 70, e nou a kapav gagn ou ti kestion, sizesion ki ou ena la bomatin pou le de invite ki'nn zwenn nou la bomatin dan plato Bonzour Sesel pou elabor lor sa size. Dokter Bettina, Dokter Josapha, bonzour. Bonzour, Carol. Kouma zot sava bomatin? Bien, mersi. Bien, mersi. Mwa osi, mo bien, mersi. Pa'nn fer zot lev gramatin, non? Non. Non, pa vreman. Labitid. Labitid, e bann kiksoz inportan toultan, nou pare pou vinn donn sa servis neseser. Donn sa servis. Vreman, dir nou'nn aprann ki larouzol inn gagn detekte isi Sesel, e la, ena larantre lekol ki'nn koumanse yer, e osi ena sertin zanfan ki pou antre ozordi e mem demin. E mo pa kone ki sitiasion aktiel la, si pe koz enn alarm. Anou donn mwa plis lexplikasion, nou donn dimoun plis lexplikasion. Ki bann dernie devlopman la? So, anefe, nou pa pou dir ki vreman i pe koz enn tro gran alarm lor kote bann zanfan, akoz laplipar bann zanfan ki al lekol, zot inn fini gagn zot vaksin, so nou pa krwar i pou koz okenn problem dan lekol kot i pou ena enn ka grav kot kantite zanfan pou gagn afekte dan lekol. E pou lemoman, nou'nn aprann ki i zis lor Praslin. Wi, anyway, at least sa bann ka ki nou'nn konfirme, anefe, ti ena total ziska ozordi, le 21, inn ariv, ti ena 17 ka ki nou ti'nn sispekte. Sispekte. Ki kapav ena sa larouzol. Me dan sa 17 ka ki nou sispekte, ena trwa ka ki'nn konfirme. Konfirme. E sa ena enn diferans ant sa de, sispe e konfirme. E konfirmasion. E sa trwa ka ki'nn gagn konfirme, i Praslin. E sa i dan bann adilt ki nou ena. Me as of now, parey dokter inn dir, lor kote lekol. Lor kote lekol, pa neseserman. Nou'nn sispekte dan de zanfan, me selman i pankor gagn konfirme, de ti zanfan, wi. E la, mannyer i ete la, sa ka lor Praslin, ki mannyer zot pe deal avek, ki mannyer zot pe gagn deal avek sa sitiasion la? Ok, so letan ki nou'nn aprann ki i ena sa bann ka ki'nn gagn detekte lor Praslin, i ena bann zofisie konserne dan lasante inn zwenn, ki nou'nn fer enn meeting, e nou pe plan anvoy enpe bann staff lor Praslin pou al evalie sitiasion e pou ede pou met li anba kontrol. Yes. E pou azout sa ki dokter inn dir, ler dimoun pe tann sa bann term, i fasil pou dimoun panik, pou rode ki pe arive. Exakteman. Hein, me selman, nou bizin, at least, reedike dimoun ki larouzol i enn kiksoz ki deza existe oparavan Sesel. Zisteman, ki dernie fwa? Dernie fwa ti an 1979. 79. Nou pe koz 40 an la, almost. 2020 la. Yes. So, i enn kiksoz ki ti existe. So, i ena enn gap la. Pou ki rezon ki nou pa'nn tann li 40 an, zis 40 an apre ki nou tann li prezan la, ki nou gagne? So, lemonn antie, enn vaksin ti gagn introdwir an 1963 e isi Sesel, depi 1989, tou bann zanfan i pe gagn sa vaksin. Zot gagn letan zot ena 15 mwa, apre letan zot gagn 6 an. So, sa vaksin i vreman efektiv, inn gagn prouve dan enn kantite resers ki vreman efektiv e i ede pou anpes dimoun gagn sa viris. E i osi ede pou redwir bann konplikasion ki kapav arive avek sa viris. So, sa i enn lakoz ki nou pa'nn gagn sa larouzol. Larouzol pandan sitan, bonpe letan. Akoz vaksinasion. E linportans vaksinasion, i montre ou. I montre. Wi. Me selman, 40 an apre ki li inn vini, i pe fer zot, zot mem, zot kouma bann personel lasante, eski i pe fer lev kestion pou dir, be, 40 an apre, larouzol inn ariv ankor isi? I pe fer lev kestion, ki'nn arive, kote, akoz i pe antre dan pei, kwa ki zot pe... Well, ordinerman, larouzol, epi la nou donn enpe plis explikasion exakteman kisisa, akoz mwa, mo krwar li vreman inportan ki nou explik dimoun. Zisteman, kisisa sa? Ki dimoun i merit kone larouzol? Ok, dokter. Ok, so larouzol i gagn koze par enn viris. Laplipar letan, i enn viris ki gagn sirkile dan ler par bann sekresion, parey letan enn dimoun i touse, ouswa i gagn lerim, ouswa i ena lizie ki koule, sa ki nou dir linfeksion lizie. So, swa direkteman, si ou tous sa sekresion, ouswa letan ou touse, sa bann ki nou apel droplet ki dan ler, ki ou kapav respire, ou gagn sa linfeksion. So, i prezant, i ena enn ki nou apel incubation period, pou 10 a 12 zour apre ki ou ena kontak avek sa gout la ki mo pe explike, ou kapav koumans devlop bann sintom ki ou kapav koumans par enn lafiev avan. Lafiev, apre de trwa, lafiev, latou, lerim, e apre de trwa zour, ou koumans gagn enn rash ki aparet lor fron avan, lor figir, i al deryer zorey, lor likou, apre lor lestoma, lor vant, partou, e desann lor lipie ek lor lame ositou. So, i pran apepre 7 zour, apre sa rash i ale. So, letan ki enn dimoun i pli infekte, i 4 zour avan sa rash i vini e 4 zour apre ki sa rash inn aparet. Sa i sa letan ki sa dimoun i pli kontazie, koumsi ki pli fasil pou enn lot dimoun atrap sa linfeksion. Wi. E zis dir mwa, larouzol li, i gagn propaze par, nou dir, bann droplets. Sa nou pran enn exanp, flu. Wi. Zisteman, flu, li osi, i gagn propaze par droplets. Me la, dan sa ka ki'nn gagn detekte isi Sesel, eski zot ena okenn konesans lor ki manier li inn antre Sesel? Ok, so, se parey dokter ti explike oparavan, enn linfeksion. E laplipar linfeksion, i kapav gagn transmet. E ordinerman, larouzol, landrwa kot li abite, ouswa kot li, nou apel sa bann rezervwar, bann landrwa kot aktielman sa viris i gagn konteni, ordinerman, i zis dan imin. Savedir, definitivman, i pa atraver lanatir, i pa atraver zwazo, i pa atraver lisien, ouswa whatever. Imin, imin pou imin. I enn imin. Me selman, kouma nou ariv dan lemond kot dimoun i travel. Ok, Sesel, definitivman, enn destinasion kot enn ta etranze vini. E ena enn gran posibilite ki enn etranze ki kapav petet gagn kontak avek enn Seselwa, ouswa mem enn Seselwa ki'nn travel dan enn pei kot ena bann outbreaks, ki kapav amas sa. E again, nou pou go back lor linportans vaksinasion, akoz Minister Lasante ena sa program depi, ki vreman for depi 1989, 1989, wi. Ki nou'nn war ki pandan tou sa lane, nou pa'nn gagn enn ka. Me selman, ek devlopman, parey mo dir, dimoun i travel, e i depan osi si petet bann dimoun avan sa peryod ki pa ti ankor gagn vaksin, dimoun kouma i ale, could be anywhere, ena bann pei dan larezion ki ena outbreak, Madagascar, tousala, e kapav Seselwa inn travel laba, gagn kontak. E parey nou ti pe dir oparavan, i pran enpe letan from ler ou gagn sa kontak ek sa mikrob, ziska ler ou devlop bann sintom. So, ena enn posibilite ki enn dimoun osi inn kapav travel, e ler vinn Sesel, apre enpe letan i devlope, ouswa i gagn kontak ek enn etranze ki vinn Sesel ki ena sa bann sintom. E, Dokter Edmond, wi, nou ena enn ti kou lor pediatric ward la, nou pe koz Praslin, tou bann ka i Praslin. Ki sitiasion aktiel lor pediatric ward la? Napa okenn sign ki pe montre koumsi ena sa larouzol la? Lor pediatric ward kot Lopital Sesel, nou'nn vwar de ti zanfan ki nou'nn sispekte ki zot inn gagn larouzol, me selman parey mo'nn explike pli boner, i pa ankor gagn konfirme si vreman. I bizin sa bann zour, parey ou pe dir la. Wi, nou bizin osi esper bann tes ki nou'nn fer, avan ler nou kapav konfirme si vreman ti larouzol. E prezan, si zame i pou ariv enn ka, nou se touzour lor pediatric ward, nou pe koz lor bann zanfan la, si zame enn ka parey larouzol, enn epidemi larouzol i arive, Mahe, lor pediatric ward, ki manier, kwa ki zot pe fer an plis pou zot kapav anpese? So, si enn zanfan inn vini, si enn zanfan inn vini avek sa bann sign ki mo'nn explike pli boner, sa dokter ki pou atann pou sa zanfan, i pou examinn li e i pou mazine si i krwar ki sa i enn enn ka pou larouzol e pou fer bann tes ki neseser pou li konfirme. Pa tou zanfan ki nou sispekte larouzol ki neseserman bizin gagn admit. So, nou pou kapav examinn zot, nou gete si zot stab, si zot pa pe montre okenn sign ki zot ena okenn konplikasion. Nou kapav les zot al dan lakour, ena bann tretman ki nou apel supportive ki nou kapav donn zot. Aprezan, si zot konplike, nou bizin admit zot e nou ena fasilite pou nou admit zot dan izolasion, lor ward mem. E nou tret zot selon zot sintom e bann konplikasion ki ena. So, mo krwar nou ase ekipe. Ki degre son, mo pe tann zot pe koze, li serye, wi. Me ki degre danzere li? Danzere. Laplipar maladi ki existe lor later, si ou pa pe pran ase atansion, li kapav ena enn risk ki danzere. E larouzol, li enn viris, li osi. Ordinerman, lamazorite ka, lamazorite. Savedir, si ou pran 100 dimoun, almost 90% dimoun pou gagn sa linfeksion. Parey dokter inn dekrir, bann rash lor lekor, lafiev, apre malad enn tipe, enpe zour, me selman apre, li pase. E parey, si mo ti pou konpar li ek enn lot maladi, nou ti pou pran parey lavirit. Ok, li vini, li atak ou, apre enpe letan, epi sorti lor. Sa enn mazorite ka. E inportan dimoun i konnet sa. Akoz pa anvi fer dimoun panik. Pa nanye ditou. Exakteman. Wi. So, mazorite, li pa vreman konplike. Me selman, parfwa nou anviron 10%, enn tier dimoun, sirtou bann ki pa gagn vaksinasion, li ena enn risk ki sertin konplikasion i arive. E ordinerman, ki bann konplikasion ki arive, i diferan landrwa dan lekor. Enn, i bann konplikasion respiratwar. Respiratwar, li kapav ena linfeksion, par exanp, dan poumon, lemoni. Li kapav donn ou linfeksion ki afekte petet dan zorey. Osi, bann ki enn tipe pli grav, linfeksion lamwel. Kot lamwel li anflame, nou apel sa encephalitis, me sa li extrememan, extrememan rar. Ordinerman, nou pou war sa enn dan 1000 dimoun pou kapav gagn. Enn dan 1000 dimoun. Wi. So, li ena sa, epi li ena dimoun osi ki gagn ladiare, ki kapav dehydrate, ouswa zis lafiev for, petet pa pe kapav bwar nanye, e dehydrate konpletman. E ordinerman, sa bann ka ki nou mansione, sa i bann ka ordinerman ki nou pou avoy pou admision. Me lamazorite ka, li resolve lor limem. Lamazorite ka, pa bizin gagn admit. Pa gagn admit. Yes. E letan ou'nn koz ladiare, ou'nn koz enn de ti kiksoz, mo pe mazinn enn zanfan ki fek ne, Dokter Edmond, dizon li fek ne yer li. Wi. E pa avan 15 mwa ki pou resevwar son MMR. Ki kantite a risk ki ete la li? So, dan bann mama ki'nn gagn vaksin, zot ena ki nou apel bann antikor dan zot lekor, ki i ede pou protez sa zanfan ki'nn fek ne. Me selman, par kont, li pa pou totalman anpes zot gagn sa viris. So, ki nou pe konsey dimoun, e si zot konnen ki zot ena sa bann sintom, i pou evite pou ena kontak avek sa bann ti zanfan. So, evite pou al lor maternite, pou al vizit bann ti baba, si zot inn konnen ki zot ena sa bann sintom, parey bann flu, rash lor zot. Me selman bann premie de trwa zour, li pa pou konnen li. Wi, li posib ki mem si li al fer enn ti vizit kot, wi, parey enn nouvone ki fek ne, premie 5 zour, li pankor konnen pou dir la, li larouzol sa. So, li pe al fer enn vizit lopital. Eski la, sa ti baba nouvone, li a risk la? Li ena sa antikor, parey mo'nn explike, ki sipoze pe protez li. Me selman, li pa toultan ki nou pou konnen si li pou anpes li gagn sa linfeksion. So, de tout fason, nou pa tro konseye kantite dimoun i vinn lor maternite pou get bann ti zanfan, bann ti baba sirtou, akoz zot a risk pou gagn diferan kalite linfeksion, pa zis larouzol. Zis pou benefis bann dimoun ki pe regard nou la bomatin, zis dir nou, koumsi donn nou, elabor enn tigit antikor. Antikor, i letan ki ou'nn gagn enn linfeksion avan, ou lekor i prodwi bann antikor pou konbat enn linfeksion si ou gagn enn deziem fwa. So, si bann mama ki'nn gagn vaksin, zot lekor inn prodwi sa bann antikor, e sa i pou ede pou anpes zot gagne laprosenn fwa, e gagn transmet sorti kot mama, i al kot ti baba letan ki ti baba i ankor dan vant. Prezan, Dokter Joanneau, nou tous enn ti kou prezan. Nou sorti lor ward zanfan, nou al enn ti kou dan lakominote ki plis dan ou spesialite. Ki manier bann dimoun, ki manier pe gagn adrese sa sitiasion? Anyway, from last week, ti le 16, ler nou ti gagn informe sa bann trwa ka ki gagn konfirme, ki ti admit Praslin. So, imediatman, ler konfirmasion vini ki i sa, travay i pa zis dan kominote, e travay pa zis lor ward. I inportan ki rekonet ki sa i enn konsern pou lasante an zeneral. So, from top officials dan lasante ki existe, desizion inn gagn pran imediatman from dat ki konfirmasion inn gagn done, ki le 16. Enn meeting inn gagn fer vitman, e desizion inn fer pou inform piblik deswit lor sitiasion. Samem sa, si ou pou gete, ou war ki enn press release ki ti gagn large semenn pase, ki laplipar dimoun ki lor media sosial pou'nn gagne, ki ti ena enn outbreak of sa ki nou detekte, konfirm trwa case. E trwa case, i ankor vreman early, selman zot pa'nn pran okenn risk pou tarde inform dimoun. E following sa meeting, ena diferan desizion ki gagn fer, parey ki afekte lopital e afekte osi kominote. E on top of sa, premie keksoz, ninport ki maladi, toultan i ledikasion. Nou bizin inform piblik ki pe arive. E i pa dan nou polisi vreman pou nou kasiet linformasion. Sa i vreman inportan nou fer sorti. Ok, so, inform piblik from day one ki'nn arive vreman. E from there, ledikasion gagn done. La, ozordi bomatin, nou la, pe donn ledikasion. Ou krwar ziska depi le 16, ou dir, ziska la, ou ankor pe donn linformasion la bomatin, ou krwar pou dir sa linformasion ki zot pe done, ki manier zot pe adres li, ki lapros zot pe pran, ou krwar pou dir i ena sa bon konprenezon, oubien ankor ena sertin dout, oubien sertin, mo pa pou dir panik, me selman dimoun ankor pe demann kestion? Alor, o maximum ki nou kapav donn plis linformasion, pli bon. Me diferan dimoun ena diferan fason interpret linformasion. E se pou sa rezon ki nou pou kontigne otan posib donn linformasion. E si ena dimoun ki bizin plis lexplikasion, li touzour kapav apros nou, nou ena diferan sant lasante, li kapav rod linformasion lor la. So, konpletman akseptab pou dimoun dir pa pe konpran ouswa konfize lor linformasion. Me selman nou la, a dispozision, si zot bizin okenn lexplikasion ouswa lafreyer lor ki exakteman sa i fer. So, ledikasion ti enn premie step ki nou ankor pe fer. Lot kiksoz, i mem lor kote Praslin, first thing se ki mo pou bizin at least felisit bann tim lasante ki pe travay. Ena Dokter Victor ek so bann tim laba ki'nn fer, I think, a very good job of vitman sispekte. E ler pa ti ankor asire kwa, zot inn admit e zot inn fer tou bann tes neseser pou nou kapav sitan vitman detekte sa trwa ka. So, bann staff lasante pe deza engage vreman ladan. La, an se moman la, bomatin, ozordi, ler nou lor show la, ena enn tim lasante, konpri bann o zofisie, ki al Praslin, pou al siport, ranforsi sa ki travay ki deza zot pe fer laba, pou fer sir zot kontenir li enn tipe pli mie. Ena osi bann desizion osi ki gagn fer yesterday. Wi, so yer nou ti ena enn meeting e nou deside ki nou pou redwir laz ki nou donn vaksin bann zanfan. Sa MMR ki zot gagne, ki protez kont larouzol, ribela avek laviret. Malmouton. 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 Wi. So, sa vaksin ki labitid donn a laz 15 mwa avek enn lot doz ki gagne, ki donn 6 an, aprezan pou donn zot a laz 12 mwa. Wi. So, sa enn bann step ki nou deside pou pran aprezan. Ou pa ankor kone kan, konbien mwa aprezan? Pou redwir, selman ou pa ankor kone konbien mwa zot pou done. Li pou gagn a laz 12 mwa. 12 mwa aprezan. 12 mwa. Pou redwir par 3 mwa. Wi, wi, 12 mwa. 12 mwa avek 6 an. Avek selman sa 6 an i reste li. Wi. Yes. E mo ti a kontan profit la osi pou mwa explik dimoun linportans sa vaksin, akoz a sa moman, ena kantite dimoun ki pe deside pou pa pran vaksin, pou pa donn zot zanfan vaksin. Ena ankor enn kestion sa, mo rapel la, lane pase nou ti gagn, ou mem, mo krwar, apre Dokter Rioux ti la, ti pe koz lor dimoun ki ankor pe refize pou, swa zot mem, zot kouma adilt, wi, pran vaksin, ouswa zot zanfan osi. Zot zanfan. Li ankor, Wi, nou ankor rankontre sa problem kot paran i refize pou donn zot zanfan vaksin. E la, li enn lexanp pou vwar akoz ki inportan. Akoz, parey nou koz lor la pli boner, measles, li ti'nn konsidere pa pe gagn koz lor la dan lemonn, me ki enn sel kou, partou, li pe refer son laparision. 40 an apre, inn aparet Sesel. Wi. E sa, li ena enn gran kiksoz pou fer avek vaksin. Measles limem, li enn viris ki nou dir very contagious. Ok, e sa vaksin, li vreman, vreman efektif. So, mo ti a kontan lans enn lapel avek tou bann paran pou konsidere ki son risk ki ena pou pa donn zot zanfan vaksin avek son benefis. Ok, akoz letan ou donn sa vaksin, li protez zot kont sa bann linfeksion ki kapav vinn vreman grav pou zot. Wi. E zis pou kontign from where she's taking off, parey nou koz lor meeting ki nou pe fer, ledikasion ki nou done, vaksin ki laz inn desann, e lot kiksoz se, anyway, apart ki sa bann kiksoz ki nou'nn mansione, li ena, mo kapav mete, bann prose, bann mekanism ki nou mete osi dan kominote, savedir sa dan tou swin lasante. Mahé, Parly, ouswa La Digue. Enn se ki pou, parey dokter dir, akoz enn viris ki vreman kontazie. So, ler dimoun pou vinn, mem dan sant lasante, ena enn high risk pou li spread ek bann lezot pasian petet ki vinn klinik, pou enn diferan rezon. Ok, so, ordinerman ki pou arive la, se ki si ena okenn dimoun ki pe gagn lafiev, ouswa rash ansam, lafiev ek rash. Fodre zot pe war at least enn serten nivo rash, ouswa zot gagn kontak ek enn dimoun ki dokter inn dir li ena larouzol, e zot, zot santi zot pe gagn sa bann sintom larouzol, petet lafiev, lizie rouz, latou, e sa bann rash ki aparet lor zot. Ordinerman ki pou arive, nou met enn mekanism ki ler ou pou vinn dan ou sant lasante, ou premie landrwa kot ou pou ale, ou lor resepsion, ordinerman, ouswa kot ou, nou dir records, pou al met ou non. Li inportan ki bann pasian ki war sa bann kiksoz lor zot, ouswa pe santi, ouswa ki vinn an kontak ek bann dimoun ki ena problem, li mansionn sa bann dimoun ki zot ena sa problem. Prezan la ki nou pou fer, nou pou izol. Meaning, ou pa pou al asiz lor ban ordiner avek bann dimoun. Ordinerman, nou pou sey rod enn lasam, enn landrwa separe ki ou kapav al ladan, ki limit sa spread of sa linfeksion. Akoz ou kapav pe asiz lor bann dimoun, ou pe touse, lerim, li kapav spread lor enn lot dimoun. Droplets, hein? Exakteman, droplets. So, enn, nou pou izol. Deziem, petet nou a provide avek enn mask pou osi protez bann staff ki pe travay avek sa bann dimoun. Aprezan la, dokter petet pou vini, pou examine, pou pran linformasion lor ou. E li inportan osi, si ou pe sispekte, sirtou ou ena zanfan, ki tou paran vinn avek zot kart vaksinasion, pa nou dir kart PZ. Sa li inportan akoz tou linformasion, li rekorde lor la. Definitivman, hein, li vinn avek pou dokter kapav gete. Li inportan osi met dokter ouswa staff lasante okouran si ou ena okenn history of travel, ouswa ou gagn kontak ek okenn personn ki kapav petet mem gagn sispekte pou gagn problem. Once dokter fini fer son evaliasion, li pou ti fer serten tes. Laplipar bann tes, se bann tes disan. Me ena bann ka ki nou pou fer sa ki nou apel bann swab, petet dan lagorz, dan nene, zis pou gagn enn tipe plis sample. E once sa finn gagn fer, la dokter dan kominote ordinerman pou evalie ou. Ok, pou gete eski ou enn ka konplike, parey nou mansione oparavan, ou ena lemoni, ou ena ladiare, ou pe gagn tou sa bann sintom, ouswa, parey lamazorite ka, ou pa konplike. E si ou pa konplike, la ordinerman proses ki nou avoy ou dan lakour. Dan lakour, lor sick leave, ordinerman. E la nou pou donn ou bann management, bann tretman ki pou fer ou enn tipe pli konfortab. Me selman sa ordinerman mekanism ki existe dan kominote. Dan kominote sa. E lot kiksoz ki mo anvi drive home, se ki, parey dokter dir, sa viris li vreman kontazie. Kontazie savedir li spread fasilman. Li inportan ki dimoun, ler ouswa si sispekte sa bann kiksoz, li panse li kapav ena larouzol, ouswa li gagn kontak ek enn dimoun, petet li pe gagn sintom, ki zot pa prese pou al lopital Sesel. Fer li pli vit posib. Yes. Sa enn maladi ki idealman nou anvi dimoun al dan kominote, dan zot klinik, dan zot distrik, E ena sa mekanism ki mo dir ou. Akoz ena dimoun ki malad lopital, e nou pa anvi sa bann dimoun ki gagn expoz plis avek enn lot kiksoz, e staff lasante. So, li inportan nou drive sa mesaz home, si ou pe vini, ou sispekte ou ena larouzol, ouswa ou gagn kontak ek enn dimoun larouzol, ou al dan ou distrik. And that's it. E pou bann dimoun ki dan lakour, zisteman, nou pe koz lor sa size larouzol ki'nn gagn detekte isi Sesel. E zisteman, nou pou met enn tipe lor televizion enn de zimaz ki Dokter Josapha inn amene pou partaz avek nou la bomatin, pou ed ou pli mie konpran sa lepidemi larouzol ki nou pe koz la. Vwala, lor screen, parey nou kapav vwar. E Dokter Joanneau, sa so bann sintom, sa ki nou pe vwar la? Sa ki la, li enn bann sign ki kapav vini. Petet ma donn sa loner Dokter Edmond pou explik enn tipe plis. So, sa, parey sa, apre konbien zour sa enn ki la? Li pou difisil, zis par gete pou kone konbien zour, me selman parey ki mo'nn explike pli boner, sa rash li kapav vini 4 zour avan, non, 4 zour avan e 4 zour apre. Apre. Wi. So, non, usually, li pran so incubation period pou sa linfeksion, li 10 a 12 zour, e la kot ou koumans gagn lafiev, e apre sa rash li devlope. Li koumans lor figir, li al deryer zorey, e li desann anba, ziska lor lipie avek dan lame. Wi. Ok. E ki so tretman vreman li? Li zis supportive. Savedir si sa zanfan li gagn grate, nou kapav apply enn lakrem lor la, me li pou ale lor limem. Nou pa bizin donn zot nanye ki pou fer sa rash ale. Tandis ki laverit, mo kone ou bizin pran calamine lotion, li grate, li fer bann zafer, be li, li enpe diferan, li. Li pa vreman grate, me selman si par kont sa zanfan li pe gagn grate, nou kapav donn li sa lakrem, calamine lotion, wi. Ki pou ed li. Wi. Akoz parey dokter pe dir, pa tipikman enn rash ki grate, ouswa bann kou pou bann ti klos dlo pe pete lor, tipikman li pou flat, sa rouzer, bann spots. Me selman si dir si parey ou pe santi ou grate la, na pas enn ti lakrem, na donn ti lakrem pou al. Anou abord enn tipe ankor lor vaksin. E anou koz 1987, ena vaksin avan 89 ki ti gagn done. Eski sa vaksin la, li ankor efektiv pou bann dimoun ki ti gagne? Sa vaksin ti gagn done. Si pa'nn zame, pa ankor. Yes. Anyway, parey nou dir ofisielman, kot nou'nn etabli enn strong vaccination program, vaksin ti an 1989. So anviron 30 an, 31 an apepre pase ki nou'nn introdwir enn strong program kot ti ena sa vaksin ki apel MMR. MMR. E sa, ordinelman, li de doz. Hein, sa depi an 1989. Avan sa, parey ninport ki latizann, toultan li evolie. Hein, ti ena ler zot ti fek detekte, e ti ena bann premie kalite ki ti pe sorti. Me enn sa lepok, kantmem li ti vini, li ti available Sesel from sa letan, from 19, 89. Non, before that. 87? Yeah, avan 89. A few people in and in between ki ti gagne, pa tou dimoun ki ti gagne, so, li pa ti vreman kouver tou dimoun. E ordinelman, zot ti pe gagn enn doz. E ordinelman, sa ou bizin de doz. So, samem sa rezon ki dimoun ki a risk, ki bann dimoun ki pa la ou, ki ne avan 89. So, nou pa pe konsider sa bann lezot vaksin ki gagn done, ouswa si ena dimoun ki gagn, akoz nou napa sa bann linformasion, ouswa ena dimoun ki sinpleman zis pa'nn vini. Petet sa bann lepok ti napa mem enn kart vaksinasion pou dimoun gagn vaksin. Ou pe mazine, so, nou pa pou demann ou sa, petet ti napa kart vaksinasion. Exakteman. So, apre sa, kot sa program inn gagn solidifie bien, tou bann letan avan sa, la nou dir bann dimoun at risk. Okenn kiksoz ou le azoute lor konsernan vaksinasyon? Tou sa bann ka ki'nn konfirme, e bann dimoun ki 40 an, ant 40 an. Savedir 79. Wi, savedir zot pa'nn ne sa letan ki vaksin ti pe koumans done. Pa ti existe, savedir? Sa vaksin ti gagn introdwir dan lemond 1963, me selman komansman Sesel ti koumans done 1989. Sa MMR, yes. Wi. E anou koz enpe lor evantialite, ki manier nou kapav anpes li propaze, la li lor Praslin, anou koz enn tipe Mahé, ki ena plis dimoun. Parey nou'nn explike avan, li enn viris ki spread fasilman. Savedir nou konsey bann dimoun ki si zot inn kone ki zot gagn sa linfeksion larouzol, li pli ideal ki zot reste kot zot, zot pa marse partou dan bann landrwa kot ena enn kantite dimoun ki kapav fasilman infekte lezot dimoun. Sa li enn bann fason nou kapav anpese. Wi, efektivman. Ena enn call ki'nn antre, li demande si bann travayer etranze ki pe travay dan nou pei isi, si zot pe gagn monitor. Monitor pou? Wi, pou ninport ki maladi, me selman vi ki la ena larouzol ki nou pe dir pou dir li kapav inn gagn ariv isi par bann dimoun ki vizit nou pei, ena boukou etranze osi dan nou pei, bann ki pe travay, bann ki vini toulezour osi. Eski zot pe gagn monitor? Ok, as of now, parey nou dir, sa kominike ki nou'nn large depi le 16, ler nou ti gagn sa linformasion inn konfirme, nou'nn mansione ki ena outbreak. E ler ena outbreak, nou dir ena alert. Enn alert ki zeneral. Enn alert, li aplik pou tou dimoun. Seselwa, etranze, si ou pe gagn, exakteman. Tou dimoun ki Sesel, nou pe keep an eye out pou tou dimoun. Nou pa pe vreman izol ninport ki group. Me obviously, parey pe dir, bann group etranze ki nou pa vreman konn zot status vaksinasion, tousala, nou ena lizie lor la. Me selman as of now, nou pa pe izol, separ okenn group. Tou dimoun, nou pe monitor for, si ou pe gagn lafiev, rash, okenn whatever, ou vinn dan ou sant lasante. Me vwala. E zisteman, avan nou termine, ena, letan nou'nn koz 89, ena enn text ki'nn tonbe, li dir bann dimoun, li pe konsider li, mo krwar, ki nou, avan 1989, akoz zot pa fer sa bann dimoun pran enn vaksin? Ok. So, sa ti dan plan Minister Lasante deza pou koumans donn vaksin manm piblik an zeneral. So, nou ti koumans tar lane pase, nou ti koumans par bann staff kot lasante e prosedir ti'n fini an plas pou inport bann vaksin pou donn mazorite, laplipar dimoun an zeneral, popilasion. E aprezan, apre sa meeting ki nou'nn gagne, nou pe al koumans donn vaksin bann dimoun lor Praslin avan, vi ki sa outbreak inn koumans laba. Wi, e nou ava fer zot kone otan posib kan ki nou pou koumans bann prosedir. Nou pe diskit lor la an se moman. Bon, mazine pa pou tro tarde, non? Non, non, definitivman. Me selman linportan, si sa vaksin is the best prevention ki ena. Me selman, apart ki sa vaksin, li enn bout. Hein, ena bann lezot kiksoz ki inportan ki nou koz lor la. E enn, se ki ou aware, sa ledikasion. Fodre ou okouran ki enn, ena enn epidemi ki apel larouzol. E ena trwa ka ki'nn konfirme Sesel. E ki mo bizin fer, akoz li kontazie, mo bizin stay away from bann dimoun ki mo sispekte ki ena, ouswa limit mo vizit lopital, limit bann vizit avek, Pa tou partou, non? Wi, pa tou partou. Par exanp, ozordi, si mo napa nanye pou mo fer, pa bizin ki mo zis leve pou desann anvil, non? Zis pa neseserman koumsi ou shut down ou lifestyle konpletman, me selman at least bann landrwa at risk, ouswa bann dimoun ki ou kone dokter petet inn sispekte sa, you try to stay away. E ou mem ou enn dimoun, onetman, si dokter inn dir ou inn sispekte ki nou kapav pe investigate ou pou larouzol, mo krwar ou bizin enn tipe lonekte dan ou mem pou kone ki ou bizin reste kot ou, pou ekout linstriksion. Akoz mem lasante, nou, kan nou pou donn vaksin, nou pou edike, me sa dernie bout responsabilite, sa fode enn dimoun li ena. Ok? E, bazeman sa. Dokter, vwala, mersi boukou, me selman dernie laparol, mo pou kontan donn zot enn take home message, petet enn konsey ki neseser la ki nou ena sa lepidemi larouzol ki nou gagn detekte isi lor Praslin, pli presizeman, dernie mesaz mo donn zot avan ler nou termine. Ok. Mo ti zis anvi ranforsi ankor konsernan vaksin, pou bann paran pran responsabilite e sa loportinite i la pou zot zanfan gagn zot vaksin. So, pa mank sa loportinite. E letan ki nou pe al koumans donn vaksin piblik an zeneral, nou pou anonse kan ki pou gagn done, nou ti a kontan osi ki mazorite ki kapav desann ale pou zot gagn zot vaksin pou evite ki nou gagn enn epidemi larouzol isi Sesel. Wi. Ok. Mem mesaz ki dokter, linportans vaksin, linportans bann paran, li pran li serye. E kouma nou pe war bann mouvman boukou partou dan media sosial, dan lemonn kot dimoun li against vaksinasion. Fer ou rapel si 40 an nou pankor war enn outbreak. Azordi, si nou ariv koumsa, e bann pei deor ki'nn koumanse kot parfwa sertin dimoun pa believe petet sa bann vaksinasion. E azordi, nou pe war bann lepidemi pe rekoumanse. E pa zis larouzol osi tou. Ya, de trwa kiksoz pe arive partou la. Definitivman. So, fode dimoun i pran enn tipe o serye. Si ou pa asire toultan, normal pou nou ena diskision, swa plis informasion, e nou kapav donn ou bann informasion ki kredib, ki ena sours pou back up sa ki nou pe dir. Sa enn. Lot kiksoz, mo anvi, again, ranforsi sa pwin ki dimoun, si pa santi li bien ouswa sispekte, baze lor bann sign ki nou'nn dir, larouzol, ki zot al dan zot sant kominote, dan zot distrik. Ok, nou pa anvi enn sitiasion kot dimoun pe mazine larouzol, li pe al lopital, akoz lopital ena dimoun deza ki malad, e zis bann ka konplike ordinerman ki nou pou avoye. Me selman ena tou mekanism an plas, ena tou zouti an plas, ena tou staff konpetan an plas ki pare dan kominote pou fer sa job of detekte, fer tes disan, tou kiksoz. 90% bann ka, li pa konplike. So, fodre dimoun i al dan zot distrik, si zot sispekte zot pe gagn sa bann sintom. Al dan distrik boner, nou vwar. Wi, definitivman, yes. Dokter Edmond, Dokter Joanneau, mersi boukou pou fer letan la bomatin pou vinn donn plis lexplikasion bann dernie devlopman konsernan larouzol la ki nou ena ka ki'nn gagn detekte isi lor Praslin. Mersi boukou. E bann dimoun dan lakour, zot osi, mersi pou partisip avek nou la bomatin. Mo espere ki zot inn gagn pli bien konpran e ki napa nanye ki efreyan, ki pe fer per la ziska ler nouvo kiksoz i gagn deklare. E nou pou kit zot okouran, hein, media, nou pou an konstan kontak, lasante avek media, ouswa atraver enn press release. E dimoun, pa ezite pou donn enn phone call si zot ena okenn dout. Akoz dan plas nou asize, nou fer rimer gonfle. Gossiping. Gossiping, plito rod the facts. E the facts, lasante la, e available. So please kontakte lasante.